Učimo se kanareščina. Tema lekcije: kuhinjski pripomočki. ಅಡುಗೆ ಮನೆ ತೂಕದ ತಕ್ಕಡಿ. Kuhinjska tehtnica. ಅಡುಗೆ ಮನೆ ಟೈಮರ್. Kuhinjski kasovnik. ಅಡುಗೆ ಮನೆ ತಾಪಮಾನ ಮಾಪಕ. Kuhinjski termometer. ಫೆನಲ್. Lijak. ಬೆಳ್ಳುಳ್ಳಿ ಪ್ರೆಸ್. Stiskalnica za česen. ಸಿಟ್ರಸ್ ಜ್ಯೂಸರ್. Ozemalnik citrusov. ಆಲೂಗಡ್ಡೆ ಮ್ಯಾಶರ್. Tlačilka za krompir. ಪಿಜ್ಜಾ ಕಟರ್. Rezalnik za pico. ಅಡುಗೆ ಮನೆ ಕತ್ತರಿ. Kuhinjske skarje. ಪೇಸ್ಟ್ರಿ ಬ್ರಷ್. Copič za pecivo. ಕೂಲಿಂಗ್ ರ್ಯಾಕ್. Mreza za ohlajanje. Trivet. Podstavek za lonec. ಜಾರ್ ಓಪನರ್. Odpiralec kozarcev. ಐಸ್ ಕ್ಯೂಬ್ ಟ್ರೇ. Modev za led. ಹಿಟ್ ಸ್ಕ್ರೇಪರ್. Strgalo za testo. ಹಿಟ್ಟು ಜಲ್ಲೆ. Sito za moko. ಪಾರ್ಚ್ಮೆಂಟ್ ಪೇಪರ್. Papir za peko. ಬೇಕಿಂಗ್ ಕಪ್. Pekovske kosarice. ಕಪ್ಕೇಕ್ ಲೈನರ್. Kosarice za cupcake. ಟೂತ್ಪಿಕ್. Zobotrebci. ಮರದ ಕಡ್ಡಿಗಳು. Lesena nabodala. ಅಡುಗೆ ದಾರಿ. Kuhinjska vrvica. ಚೀಸ್ ಕ್ಲಾತ್. Sirarska gaza. ಪೈಪಿಂಗ್ ಬ್ಯಾಗ್. Dresirna vrecka. ತುರಣಿ. Strgalnik. ವಿಸ್ಕ್. Metlica. ಲಟ್ಟಣಿಗೆ. Valjar. ಅಳತೆ ಕಪ್. Merilna skodelica. ಅಳತೆ ಚಮಚ್. Merilna žlica. ಜರಡಿ. Sito. ಕ್ಯಾನ್ ಓಪನರ್. Odpirač za konzerve. ಬಾಟಲ್ ಓಪನರ್. Odpirač za steklenice.
Jar opener. Cheesecloth. Alugade masher. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.